ini nilitum district press club of Karbi long with patir pi bonsi ladak nilitum betang asai hem long nilitum nilitum kaching hon nai asam long chot kali pirthe dang long thang pluk alun sipu alang ligi Karbi alun chot pet kali pirthe dang long ke ong du akhai khai pikep ne do alun kiluna bangku Jubin Guard alangli nilitum long penang chiu tekang bublo nasi alangli ipan ningdu ko chepaklang lasong thep ini nilitum dak kachiki mo lo but alang pan tribute so program nilitum tengpon si nilitum district press club hoi ben ladak advisor sonjubura ben chenglok advisor kambura singnar lapen AGS GS Bora Debojyoti Bora pen chenglok AGS Vivian Rongpi lapen Rangsina Gathar office secretary pen chenglok members to an chelang si nilitum dak chikimo pon lo si nilitum district press club hoi ben alang li phang chomreng be ke dudun long pami kai phang dilitum anam hirjume thang pipon kadok alang li cheboy ke alang li ke Singapore long isi program du ku adak lun kilun haso program long lun kilun dei masidam lo amatla scuba diving ko laso ke claim ko jokla so long si achithi men wang oni dat masi hala dak na se achithi sangtet chen den